Merhaba arkadaşlar. Damir Masam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere HP R214 NT serisi bilgisayarın RAM yükseltme ve hızlı çalışması için SSD hard disk takacağım. Bunu beraber yapalım. Nasıl sökeriz? RAM'ı ve hard diski nasıl takarız? Hep beraber görelim. Öncelikle bilgisayarımızın bataryasını çıkarıyoruz. Ondan sonra bilgisayarın altında bulunan tüm vidaları açıyoruz. Tamam. Şu anda vidalarımızı açtık. Ancak şu menteşe tarafında bulunan plastik ayakları şöyle bir göstereyim. Yani bilgisayarımı şöyle açarken şu menteşe tarafına düşen plastikleri söküyoruz. Çünkü orada da gizli vida olması lazım. Şöyle bir bıçak yardımıyla şu kısımda yok. Bir tane de var. Bir tarafta var. Bir tarafta yok. Kapatıyoruz. Gizli vidamızı da açalım. Tamam. Ondan sonra CD-ROM sürücümüzü, DVD okuyucumuzu çıkardık. Tekrar kontrol edelim. Unuttuğumuz vida var mı? Yok. Ondan sonra şöyle bilgisayarı bunun klavyesini de alt vidalar açtıktan sonra şöyle tırnaklardan kurtarıyoruz. Ondan sonra şu klavye flexini tutan mandalı açıyoruz. Üste doğru hafiften çekiyoruz. Klavyemizi de şöyle bir kenara bırakalım. Klavyeyi söktükten sonra üst kasayla anakartı birleştiren vidalar var. Onlardan ben açalım. Şu vidaları. Vidaları açtıktan sonra şuradan tetikleme kablosu var.
anakartı yuvasında onu çıkaralım şöyle. Touchpad'imizin kablosunu da çıkaralım. Ondan sonra şöyle çevirelim. Şuradan sidromu çıkardık. Alt tarafta 2 tane vida var. Gizli, onları da açalım. Evet, şimdi tüm vidaları açtıktan sonra bir boşluk bulup şöyle alt kasayı hafiften açıyoruz şöyle. Tamam. Şöyle üst kapağı da aldık. Bunu da bir kenara bırakalım. Bu bilgisayarımızın hard disk ve RAM'ını değiştireceğiz. Hard diskine ulaştık ancak RAM değişimi içinde anakartı yerinden sökmemiz lazım. Ondan dolayı hard diskimizi şu anda yerinde alalım. Önce RAM'ımızı yükseltelim. Ondan sonra hard disk, yeni SSD hard diskimizi takalım. Şöyle hard diskimizin de vidalarını açtık. Hafiften sağ tarafa doğru çekiyoruz. Hard diskimizi de çıkardık. Şöyle bırakalım bir kenara. Şimdi anakartı yerinde sökmemiz lazım. Anakartı da sökerken şurada hoparlör girişi var anakartın üzerinde, onu çıkaralım. Ekran görüntü sağlayan görüntü flexini de şöyle çıkaralım yerinde. Ondan sonra Wi-Fi kartımızı da sökmemiz lazım. En azından vidasını şöyle söktük onun da. Ondan sonra anakartı alt kasa tutturan vidalar var. Bir tane şurada. Böyle onu da açıyoruz. Bir vidamız da şurada. Anakartı alt kasaya sabitleyen vida. Bunu şöyle açtıktan sonra anakartını şöyle hafiften kaldırıyoruz. Şu güç rahat çalışmak için şu güç kısmını, adaptör girişini anakarta götüren güç kablosunu da çıkaralım. Ondan sonra soğutma fanımızın da kablosunu çıkaralım. Şöyle çevirdik. Evet, şu anda anakartımızın altına da ulaştık. Şu anda bu bilgisayarımız 4 GB RAM'dı. Tek parça 4 GB var. Boş bir slot var. RAM slotu. Ona da bir 4 GB'lık RAM takıp bilgisayarımızı 8 RAM'a yükselteceğiz. Anakartı yerleştirdikten sonra sabit 5 GB olan hard diskimizi de hızlı olması için SSD değiştireceğiz. Şimdi RAM'ımızı şöyle takalım. Bilgisayarı açmışken bilgisayarımıza
toz falan varsa ya da termal macun yenileme ihtiyacı varsa açmışken onları da yapabiliriz. Şu soğutma metalini kaldırdım mı altında termal macun yeri var. Benim ihtiyacı olmadığı için yapmıyorum. Sadece tozunu arıyorum. Fanımı da yerine çıkarayım. Temiz mi değil mi? Bu videoyu sadece RAM ve hard disk için açmıştık ancak bilgisayarımızı açmışken soğutma fanımızı kontrol edelim. Varsa tozunu alalım. Çünkü sonradan açma epey vakit alır. Evet, tozlama varmış. Evet, görüyoruz. Bu tozlar fanımızdan düştü. Şurayı da temizleyelim. Fanımızı tekrar yerine takalım. Fanımızı vidaladık. Anakart aramıza taktık. Şu anda şöyle anakartımızı tekrar yerleştirelim. Yerleştirirken şu kabloları takacağız sonradan. Onların alta kalmamasına dikkat ediyoruz. Şuradan bir güç kablosunu çıkarmıştık. Onu unutmayalım. Bir kablo takmayı unutursak tüm bilgisayarı tekrar baştan dağıtıp bir sürü vaktimizi heba edebiliriz. Ondan dolayı dikkatli olalım. Fan kablomuzu da taktık. Anakartımız yerine oturduk. İşlemci de oturdu. Ondan sonra wireless kartımızı da Wi-Fi takıp onu da vidalayalım. Şöyle. Görüntü freksimizi de takalım. Dikkatli olalım. Bunun anakart üzerinde zarar görmesi epey maliyetli, yapması çok hassas. Şöyle takalım. Şurada bir hoparlör kablosunu da çıkarmıştık. Onu da anakartın üzerine unutmadan takıyoruz. Tamam. Şu an anakartı söktük. Altında RAM'ımızı değiştirdik. Sıra hard diskimize geldi. Eski hard diskimiz normal hard disk. RAM düşük. Hard disk eski olduğu için biraz yavaş çalışıyordu. RAM'ı 8'e çıkardık. Hızlandırmak için bir de şöyle SSD bir tane hard disk takalım buna. Evet. Şu metali söküp SSD'ye takmamız lazım. Şöyle altta vidalayalım.
Eski hard diskimi şöyle kenara bırakıyoruz. Bu hard disk çerçeveli değil. Sadece tutulma demiri var. Onu da yine SSD'mize monteliyoruz. Vidalarla. Tamam. Şimdi böyle hard diski yuvasına oturtuyoruz. Şöyle hafiften sonra doğru iteliyoruz. Tamam. Onun da 2 tane vidası vardı. SSD'mizi sabitliyoruz şöyle. Tamam. Ondan sonra bilgisayarımızın üst kapağını kapatalım. İşte unuttuğumuz, takmadığımız kablo yok. Kapatıyoruz şöyle. Oturduktan sonra zaten şöyle hafif bastığınızda tırnaklar otomatik yerine oturur. Çok rahat zorlayıp dişleri bulmamıza gerek yok. Sonra bilgisayarımız laşkalaşır. Şunu yaptıktan sonra şuradan tetikleme kablosunu çalmıştık anakart üzerinde. Onun mandalını yukarı kaldırıp yuvasına oturtuyoruz. Mandalı kapatıyoruz. Touchpad'imizin de aynı şekil. Takıyoruz kablosunu. Kapatıyoruz mandalı. Ondan sonra alt kasayı üst kasayı birleştiren vidaları tekrar sığıyoruz. Böyle. Şu vida yeri değil. Bu klavyenin alta tutan yeri. Burada sadece 3 tane vidamız var. Onu da taktıktan sonra sıra klavyeye geldi. Klavyemizi de şöyle kablosunu anakartın üzerine zedelemeden dikkatlice takıp mandalını kapatıyoruz. Ondan sonra şu alt tırnaklar var. Anakartın şu kısımlarında onu tutan yuvalar var. Onu yuvaya oturtuyoruz. Ondan sonra şuna da şöyle basmamız yeterli. Ses geliyor zaten. Tık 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 oturtuyoruz orada yerine. Şöyle bilgisayarımızı kapatalım. Tekrar bilgisayarımızın alt tarafına geçelim. Çevirelim bilgisayarımızı. Vidalamaya geçelim. Burada 2 tane küçük sidrom yuvasının alt tarafındaki gizli vidalarımız. Tamam. DVD okuyucumuzu da yerine oturtalım. Vidalarken onu da vidasını vurmuş olalım. Şöyle yuvaya oturtalım. Şimdi vidalamaya devam ediyoruz. Şurada gizli vidamız vardı. O gizli vidamızı da takalım. Rasyonu da takalım şöyle.
Yağlama işlemimiz bitti. Bataryamızı da bilgisayarımıza takıyoruz. Ve işlemimiz bitti. RAM'ımızı 4'ten 8'e çıkardık. SSD hard disk bilgisayarımıza attık. Ölmek üzere olan bir bilgisayarı tekrar kullanmak kazandırdık. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.